digunakan pada saat keadaan darurat di air diminta untuk tidak dibuka kecuali diperintahkan oleh awak kabin. Keluarkan baju pelampung melalui kepala kemudian kancingkan lalu eratkan. Untuk menggabungkan baju pelampung, tarik selerasnya kedua ujung menas sesaat sebelum keluar dari pintu. Baju pelampung dapat digabungkan dengan peniup kedua pipa karet lampu akan menyala. Jika semua baterai dilepas dan baterai tetap di dalam air, lampu darurat seperti akan menyala secara otomatis untuk penerangan Anda keluar dalam keadaan darurat. Kini mempersilakan Anda untuk menegakkan senaran tempat duduk, melibatkan jadi hadapan Anda serta mengunci kiri dan sabuk pengaman. Kami ucapkan selamat terbang dan semoga Anda menikmati penerbangan ini. Terima kasih.